اللهم زدنا علما وفهما وألحقنا بالصالحين. اللهم افتح علينا أبواب العلوم والفهوم وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه، آمين يا رب العالمين. هذا تمام الغرض المقصود من أمهات المنطق المحمود. هذا, itulah kesempurnaan maksud dan tujuan daripada induk-induk ilmu mantek yang terpuji. أقول, aku berkata, ummahat jam'u ummain. وأم كل شيء أصله. Ummahat jamak daripada ummain, ummahat. Ma apa itu ummain? كل شيء. Ha, أم كل شيء أصله. Induk tiap-tiap sesuatu adalah asalnya. Ha, ya. Jadi, ummain jamak jih ummahat. أم كل شيء أصله. Ya, meunyoe ummain mantek, aslu mantek. Ummin nas, aslun nas. Jadi, arti ummain asai tiep-tiep sesuatu, asai bermakna mansya cit, tempat timbul, ya, tempat terjadi. Ya, jadi, arti أم كل شيء أصله. Jadi, meunyoe ummi mantek, berarti asal mantek. Berarti asal mantek, nih, dah kalian berarti asal. Kaedah mantek. Ya, karena na asal dan bermakna kaedah. Ya kan, وتقدم مرادفة الأصل للقاعدة. Sudah terdahulu muradif sinonim lafaz asal sebagai kaedah. Ipeue asal bermakna kaedah. Ya, karena asal kon le that makna. Makna asal mansya cit, ما يبنى على غيره. Makna asal makna ghalib, juga makna asal makna kaedah. Jadi, inoe, asal inoe bermakna kaedah. Jadi, asal mantek, kaedah, kaedah mantek. Menurut kan seperti nama kaedah. Ya, kan? والمحمود, peue arti mahmud? Ya. Asal mantek yang mahmud. الخالص من كلام الفلاسفة. Ya. والعقيدة المنابذة للشريعة. Arti dengan mahmud, akan terpuji makna inoe. Artinya bersih daripada kalam-kalam falsafah dan etikat-etikat yang menentang bagi syariat. Nah, nyan itu nyi makna. Mahmud inoe khalis. Arti khalis, bersih daripada kalam falsafah dan juga dari akidah-akidah yang munabadzah, yang menentang bagi syariat. Ya. Berarti falak, as-subuh. Subuh. Ya, ya. ونظمه من النظام. Ya. Lah lagi. نظمه. Nyoe geucok daripada nazam. Wati nazam, ya, beda dengan nasar. Nazam kalamul muqaffa. Muqaffa al-mauzun qasdan. Ya. Dan ikheun deungon nazam kalam nyang muqaffa. Al-mauzun, kalam yang seimbanglah akhirnya. Meukeubah kon kafiah. Kafiah artinya akhir, mauzun yang seimbang akhir, qasdan pada kasad. Jadi, meunyoe geukheun deungon peue kheun, kalam ban nazam, geukasad suatu kalam yang dikasadkan beusabe akhé. Ya, meunyoe a, a, meunyoe i, i, meunyoe u, u. Beda deungon nasar, meunyoe nasar hana. Kiban jai kheun nyang peureulée, nyoe beumunasabah akhé jih. Kalam yang di akhir, kalam yang akhir diwazankan di peue na? Yoi. Ha, kiban? Dengan wazan yang sama, yang apa kan? Kalam yang diakhirkan lagi yang diwazankan. Artinya wazan ya, apa kan? Akhir yang berwazan. Muqfal mauzun. Ya, atau kalam yang mauzunil muqfa, kalam yang diwazankan akan yang sistem, yang diwazankan akan ujung-ujungnya. Hadza nazam min buhuri rajat. Juzuk buhur rajat, mustaf'ilun, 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 mustaf'ilun. Ha, mustaf'alun, mustaf'ilun, buka keunan lun bak ujong. Ha, jadi nyan juzuk not jih na. Lagée not peue kheun, lagu Indonesia Raya. Ha, si peue kheun, si do re mi fa sol la si do, ya. Kamoe nyan gubernur. Ibarat? Ha, do, do re, do re mi fa sol la si do. Lalu do do mi mi, ha, nyang meunan. Wal abd muttasifun bil ubudiyah. Kheun abd yang bersifat dengan kehambaan. Wal ubudiyah ghayatud tadallul wal khudu' fi habih-habih hina dan fi habih-habih khudu', merendahkan diri saban jih. Nyan kheun ubudiyah. Jadi, nyan sialah beda pengertian dengan orang seberang. Nyoe arti ubudiyah, ghayatut tazallul wal khudu' fi habih-habih menghina, bantan menghinakan diri dan khudu'. Ya, makanya geutanyoe bertawasul hana ghayatut tazallul geutanyoe kepada aulia. Yang ghayatut tazallul trok kepada Allah. Cuma tacok keu wasilah mantong aulia nyan, karena aulia toe ngon Allah. Tacok keu wasilah nyang toe deungon Allah. Kon geutanyoe taibadah kepada selain Allah. Ya, Islam beda. Di awak seberang nyan, ureuëng bertawasul nyoe dianggap ureuëng ka mengambilkan selain Allah selaku arbaban, selaku Tuhan. Nyoe hana. Ya. Yang ghayatut tazallul tetap kepada Allah. Yang ubudiyah tetap kepada Allah. Cuma karena Allah neupeumulia sebahagian hamba neuh, neupeumulia sebahagian makhluk neuh, maka rot makhluk nyan tajak. Ha. Seakan-akan, "Ya Allah, ya Tuhanku, lôn lakée bak Droeneuh." Maka karena lôn jiôh bacut, ya, lôn meusilée ngon nyang toe ngon Droeneuh. Ya, rekomendasi, lakée rekom lah. Jadi, ya, bak aulia-aulia nyan tapeugah keu rekom. Ma nyang jeuet keu hireuen geutanyoe, ya, pakon meunyoe nyang udeb jeuet tapeugah keu rekom, nyang maté han jeuet. Ya, inilah beda geutanyoe deungon ureuëng seberang. Meunyoe tawasul deungon ureuëng udeb, boleh. Meunyoe ka maté, ya, boleh. Deungon amal, boleh. Deungon teumpat, boleh. Tapi deungon ureuëng nyang ka maté, ka tidak boleh. Nyoe sinoe nyang timbul ajib berbeda. Nah, wa laisa li abdi wasfun asyraf minha. Dan tidak adalah bagi hamba satu sifat yang lebih mulia daripada ubudiyah. Jadi sifat hamba tidak ada yang sebanding ubudiyah. Ya, maka kheun abdun. Asra bi abdihi, hana asra bi nabihi. Karena yang paling mulia sifat hamba adalah sifat ubudiyah, sifat. Ha. Makanya, ya, geukheun dengan hamba abdiyah. Ya, abdu, dalilu. Ya. Karena hana laén yang paling mulia sifat adalah sifat ubudiyah meunyoe bak hamba. Karena watée sifat berarti mengisyar kepada kehina, watée isyar keunan, maka meunyoe geutanyoe hina, berarti Allah yang lebih mulia. Ya. Walihada quddima mausufa ala ghairihi. Dan karenanya didahulukan akan mausufnya, ya, ateueh lainnya. Karena sifat leubeh, maka mausuf pih leubeh. Dan sifat ubudiyah. Dan ban mausuf, ureuëng yang bersifat dengan ubudiyah. Ya. Toh yang paling, ban peukheun, ban leubeh sifat ubudiyah, nyang keu Nabi. Ya, maka leubeh Nabi daripada lainnya karena ubudiyahnya asra bi abd. Ka. Nyang meulanjut, yang muftakir, yang berhajat bagi rahmat Maula. Berarti rahmat, rahmatullah, ihsan. Ihsan. Ihsannya Allah. Ataupun iradah ihsannya. Ya, makanya, jadi rahmat Allah. Geuharap kepada rahmat Allah. Berarti rahmat, buat ihsan, perlakuan baik Allah kepada hamba. Geubri sehat, geubri kesempatan tabeuet, ha, geubri kesempatan taibadat. Meuhana ihsan Allah not, aih rot, ya. Seumayang tan tapuhan, maka na di Allah neupie ihsan kepada hamba nyoe. Supaya mat hamba nyoe hamba terpuji, mandat neubri syurga singoh, layaklah, ya. Maka neu-ihsan teuh geutanyoe, nyan ihsan. Ya, nyan ihsan nyan min sifat af'al, sifat fi'il Allah. Ya, sifat fi'il. Ha, ataupun sifat fi'il, ha, sifat apa lagée mubdiun, sifat fi'il. Ha, ya, nyan mandum adalah rentetan ataupun penjemahan daripada kudrah. Teukeun kudrah ka rheueh mandum, ya. Bèk tanyoe, aduh, ya phai ureuëng pesantren kudrah iradah. Deuh that-that sifeuet Tuhan ya phai ko. Ha, toh. Hai, deuh that-that sifeuet Allah. Nyang peurtama, ma bana Allah Taala neupeuudeb, neupeumaté geutanyoe, neupeuna. Ha, nyan na adalah rentet apa kan urutan atau turunan daripada kudrah. Ataupun arti rahmat Allah, iradah ihsan. Ya, nyoe meunyoe fakadianya, ya, barahmat dari sifat af'al, meunyoe surah pertama, ihsan bermakna, rahmat bermakna ihsan. Dan sifat ma'ani, arti yang kedua. Dah yang kedua, iradah. Iradah kan sifat ma'ani, ma'nawiyah kan murid. Ya, kan nyan? Jadi berarti rahmatullah nyoe dua jeuet makna. Na makna rahmat bermakna ihsan, na makna rahmat bermakna iradah ihsan. Meunyoe bermakna ihsan, rahmat Allah na ihsan berarti sifat fi'il. Meunyoe sifat ma'ani. Ya. Lagée kudrah, iradah, ilmu, hayah nyang sifeuet, berarti sifeuet ma'ani, sifeuet na bak Allah. Meunyoe geubuka hijab, deuh takalon. Ya, iban deuh takalon. Deuh takalon nampak. Ya, cuma karena hijab hana neubuka, dak taluh ngon mikroskop, han deuh cit. Ya, karena meunyoe ata nyang deuh takalon, Nyan adakala di adakala langsung hana pakai alat. Adakala pakai alat lagèe virus corona. Watèe iluh deungon peue nan, ngon lôh, ya. Lagèe pijit tu. Ya, ya, ya. Nyan kheun ata maujudat. Ya, ataupun bateue aban maujudat nyan hana ban peukheun ka geutôp bak geutanyoe ngon mata geutanyoe. Tapi geubuka hijab laju toh cuntoh. Ih, lagèe iradah sifeut mani. Dan cuntoh lom lagèe miseue na peundapat hadah. Ha? Hadah. Nyang hadah lagèe keuneuk hadah bak geutanyoe, nyan na peundapat nyan adalah maujud. Suatu sifat nyang maujud nyang na bak ureueng. Watèe tadeuh seumayang, bram, bro. Watèe hana seumayang, nyan lagèe glum, teugeue lé ulama-ulama, lé ureueng-ureueng saleh, lé ureueng-ureueng kasah, dan lé glum nyoe. Wahai kon glum, peue cit? Ha? Lagèe keubeue teuwoe lam kubang. Ha, meuhadah. Watèe tadeuh saja lôn rafa' lôn beuhadah bram, bro. Lheueh tameujunub, lagèe meusaruek geutanyoe. Ha, mantap, mulai ujong ôk, ujong gaki ka meusaruek teuh. Ha, nyan keuh, hana meunan ureueng-ureueng saleh, ureueng-ureueng kasah. Nak keunoe, keunoe, nak keunoe dong. Nak keunoe gadih, manoe gadih. Ha, ha, geudeuh kalon. Deuh kalon geutanyoe meusarong deungon peue? Andai. Keempat. Karena nyan pakon teumasuk bagian maujudat. Na peundapat lagèe nyan. Ya, apabila geubuka hijab, deuh kalon. Nyoe meunan cit. Ya. Wal murtaji, murtaji mu'ammel cita-cita mengharapkan. Wal manan fa'al minal man, wa huwa ta'addudi ni'am. Ya, yaitu membilang-bilangkan nikmat, manan daripada mani. Ta'addud, puah. Puah. Ta'addudi, ya. Ha? Oh, kiban tuléh, ya? Wan Zaid? Ha? Wa huwa ta'dadun ni'am. Ya, yaitu menghetong-hetongkan, wa huwa mahmud minallah, terpuji nibak Allah. Dumnoe aku bi, dumnoe aku peurayeuk. Wa mazmum minal khalqi, tercela nibak makhluk. Ya, meunyoe taungkat-ungkat nikmat, dumnoe ka kujok, dumnoe ka kubi, dumnoe ka kubeuet keuh. Nyan meunyoe bak makhluk tercela. Pakon? Karena gadoh utang, tabuot-buot, tapék-pék droe ngat tarong peudeueng gob. Ya, meunyoe bak Allah wajar, karena Allah yang pemberi nikmat. Ha, dumna ka kuudép, dumna ka kubi nikmat, dumna ka kupeurayeuk, dumna ka kubi ileumèe. Nyan bak wajar, wajar bak Allah boleh mahmud. Tapi mazmum minal khalqi, tercela dari makhluk. Makhluk hana jeuet taumon-mon nikmat. Kalau tabi, ditabi ngon jaroe uneun, bèk thèe lé jaroe. Wih, kampung. Kampung na? Karena pakon? Udah peugah-peugah nyoe nikmat ngon atra tanyoe, tanyoe kon penyalur sagai, distributor. Nyang nikmat atra Allah. Watèe taumon-umon seakan-akan geutanyoe pemberi nikmat. Padahai kita penyalur. Ha, ya ureueng meuteupeu ka bri kueh, dumna kubri kueh kah? Hai kan ka bagi. Beutôi. Ha. Padahai dibagi sagai kueh. Nyang kueh ka atra ureueng nyan. Ya. Jadi meunyoe teugri miseue geutanyoe tasaksung atau taumon-mon bagi kueh nyan maksud bagian geutanyoe peue? Merampaskan hak. Merampaskan nyang hak umon-mon pemberi nikmat Allah. Ka taumon-mon lé geutanyoe, maka geutanyoe peue? Mazmum. Ka meunan? Keempat, wan puam, apa ya? Al pulam maghfiratan, apa ya? Maghfirah, yang memohonkan, mengharapkan daripada Tuhannya yang Mannan, yang sangat memberi-beri, yang menghitung-hitung nikmat, akan apa yang mengharap ia akan maghfirah, si maghfirah nyan. Peue arti maghfirah? Artinya sitru, menutup. Ya, peue arti maghfirah? Meunutôp. Ya. Ghafara, beuneupeuampôn, beuneutôp. Ya, berarti meuampôn, beuneutôp, bèk neupeudeuh deungon neuseksa. Lagèe na èk manok tôp ju, nyan ka maghfirah kan. Ya, kan? Jadi na èk manok, na èk cirit, na èk barang keupeue bak lantai, cok keureutah peuduek, nyan peue kheun? Ka geughafara. Ya. Istaghfir, tôp, ka tôp that. Hai banyak. Ya. Ha? Kon muhu, kon, tôp. Rahman nyan makna ghafara, satara. Arti geutôp hana geupeuleumah deungon peue geuseksa. Ya. Lagèe nyoe walaupun ikon keupeue hana teupeduli beuna. Kon makna ampôn, ampôn desya neuhapôh. Jih umhu kheun, yamhullah, geuli. Nyoe kon geuli, na mantong, pi ka geutôp, mantong mirah pi ka geutôp. Hana geuseksa, hana geupeulahi deungon geuseksa. Nyang hak meunyoe tapeubuet desya, nyan geutanyoe geuseksa. Pi hana geuseksa geutôp, seakan-akan tidak ada. Kampung, seperti talakèe ampôn, talakèe tôp Allah desya nyoe. Ya, keempat. Ka? Meunyoe ustur, tôp keuaiban, tôp. Ya, Allahumma astur bisitrikal jamil, aiban ku. Mandum nyoe na aib, na parut mandum bak punggong tu. Bèk neupeudeuh, ya Allah, bèk neupeudeuh malèe lôn. Ha, ya, keujeuet. Meunyoe geupeudeuh aib lé Allah Taala, mandum geutanyoe malèe. Masing-masing punya aib sendiri. Ha, keempat. Maka talakèe, Allahumma asturna bisitrikal jamil. Neutôp ngon tutôp nyang jamil, bèk tôp nyang reuhi deuh cit, nyoe nyang göt keudéh. Ha, kan? Beuteubai ngon teupai keudéh. Ha. Ampôn. Nyan. Wa makna ihatah bidzunubi sitru jamiha. Makna meliputinya maghfirah dengan dosa, neutôp bina dosa. Bina neutôp, ya Allah. Nyang dosa mata, dosa ki neutôp. Ya, meuneuplaster keudéh bèk deuh-deuh lé. Empat. Ka. Wa kasyful ghita anil qulub. Wati wa taksyifu. Ya. Ghita anil qulubi. Ya. Maghfiratan yang tuhitu. Yang dibuka ianya maghfirah akan ghita, akan tup, penutup daripada hati. Peue makna? Wa kasyful ghita anil qulubi ibarat an zawanir ranni anha, ibarat dari hilang segala kotoran-kotoran dari hati. Ya, karena hati nyoe watèe tabuet dosa itam. Ya, lagèe itam rukok. Ya, nyan itam, itam baru-baru tu. Ya, teuka itam nyan, keurakèe laju, koh, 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 gam teuh dia. Ya, nyoe meunan jih. Akibat daripada dosa, até geutanyoe adalah meureren, meugeuratan ataupun bukon kotor lah. Ha, ya. Ha, daripada ibarat daripada gadôh ran, gadôh kotoran daripada hati. Ka muphom? Ran ni keuneuk udép potli ran, ran, nyoe ka biasa ran meureren ju. Ha? Noda. Nyan keuh noda. Peue noda? Ha. Kotoran. Ka kreueh até dia. Nyan ka lagèe geutanyoe buka tutup meja. Ya. Artinya ibarat geupeugah segala noda-noda, kotoran-kotoran dari hati. Ya, kotoran adalah sifat-sifat yang tercela, yang menghambat kepada makrifah Allah. Karena hati nyoe lagèe ceureumen, buah, lagèe sudie panyöt. Nyan, kan? Ya, apabila meunyoe apa sudie panyöt nyoe ka adam-adam, nyan hana deuh lé cahya u luwa. Na jih até tanyoe. Ya, ngon peue rada, ngon peue itam até ngon Dosa, ya, ka keu até, ya, göt até teuh. Tapi, ya, han deuh keunoe luwa karena hana trang, keu hana trang até nyang keu. Ya, talôh-lôh ngon panyöt. Pi panyöt, panyöt ka madang tumprong, kiban tanalôh. Wa sawab jazaul amal, balasan beramal. Ya, lheueh keureuja cok péng. Nyang peukheun sawab. Wal amal li ajli sawab ghairu mazmum, wa in kanal amal li dzatillahi ta'ala ta'ziman lahu akmalu minhu. Dan bermula amal li ajli sawab. Karena tak sawab. Pakon seumayang, peureulée, ya, seumayang nyoe geupeugah na pahala. Ya, kan ya? Puasa Ramadan na pahala, puasa treuk biasa je. Nyan hana teucela teungku. Ya, meunyoe amal karena tatampakan paha, bahkan nyan termasuk bagian ikhlas. Ya, jadi karena beramal ka lhée tingkatan. Pakon seumayang, ya geusa lam nuraka, ikhlas. Pakon seumayang adalah meurumpok syeuruga, leubeh-leubeh bulan Ramadan, siuroe seumayang 700 uroe. Nyang dua nyan ikhlas. Nyang keulhée pakon seumayang, karena ridha Allah, lôn hamba, hak hamba untuk lôn ibadah kepada Allah. Pahala ngon hana pahala, ilôn hana hubungan. Geubri pih jeuet, hana pih jeuet, pulang baroe Nyang Maha Kuasa. Nyan seutinggi-tinggi ikhlas. Jadi nyoe teuroyong. Pakon teuroyong? Hak lôn selaku murid. Pakon teuroyong? Paki bai bulukai dari biraya keling. Pada baju? Aik kah? Ha, jeuet jih, penting jak. Pakon teuroyong? Keunan batée tu. Oh, ka jeuet jih. Penting jak. Ya? Jadi penting buang. Ya. Ya. Nah, penting dia amai. Ya. Tapi ta hana pana, pakon amai, mai kalon, kalon lé nyoe. Nyan kok tu. Ya, mai kalon lé ureueng nyoe, mai geuboh peunteng lôn. Ya, na kana tuan teuh, na calon tuan di meulasah, lôn jak treuk, mai teupeu meunintée keu, ha, jeuet keu imum. Ya, ma bagah geutem. Nyan ria keu. Pakon? Na balasan selain Allah, syirik. Ya, pakon? Ada yang lain selain Allah yang maha memberikan pahala. Kamu? Ya, keu gata mangai tu tamta pahala, tamta mana, nyan ikhlas. Jadi, keuwak yang pada bawah tu ikhlas na. Berapa ting? Berapa ikhlas? Tiga. Pakon kaluet? Baik ada kaluet. Ya, mana pahala. Pakon kaluet? Oke, bék teukaluet droe. Ya, keu Allah Taala. Pakon kaluet? Hak lôn selaku hamba lôn, lôn apa kheun, lôn ibadah secara ikhlas kepada Allah. Geubri syurga, geubri neraka nyan hak Allah, nyoe hana urusan. Ya, karena lôn hamba ho peuduek-peuduek. Ya, keempat. Pakon kaluet mak putéh lé meucut. Nyan. Nyan jaweueb ku. Ya. Dumanoe pai dia putéh, nyoe tak kaluet ka putéh. Nyan, nyan na. Pakon amai? Karena zat Allah. Karena lôn besarkan bagi Allah selaku Po. Nyan ka tingkat super. Tapi meunyoe tingkat taharap pahala, peue jeuet? Jeuet. Termasuk nyoe kategori mukhlishina lahuddin. Jadi, padub boh tingkat ikhlas? Lhée. Pertama, ya kepada siksa. Kedua, harap pahala. Yang keulhée, karena mendambakan keridhaan Allah selaku hak hamba. Wa qaulu akramu, dua mula akramu ialah ilat bagi kata al-murtaji. Ilahuna ai innama amaltuha min hadhil umur li'annahu akramu man tafaddala biha wa af'alu tafdhil laisa ala babih. Ilahuna, sampai ke sinilah, artinya hanya saya lôn cita-cita daripadanya akan ini umur. Pakon lôn cita-cita daripada Allah akan ini umur? Karena Allah semulia-mulia siman yang tafadhal, yang menganugerah dengannya umur. Bermula af'al itu, ha, tafdhil daripada bukan bab. Ya, berarti akramu karena Allah lebih akram. Laén karam hana. Nyan akram min tafdil ala ghairi babih. Allah Taala yang lebih mulia, yang lebih mulia siman. Laén mulia. Hana, pasai bèk takheun Allah lebih mulia, sasin la yang laén Allah na yang mulia. Ha, mulia. Bèk, wallahu a'lam. Allah lebih teupeue. Ha, dia laén na teupeue. Hana cit. Cuma geukheun cit a'lam, isim tafdil, afdal tafdil ala ghairi babih. Karena yang na ilmu cuma Allah. Wa idza ka. Mengapa idzil kiramu hakikatan lillah laisa illa lahu. Karena kemuliaan pada hakikat tidak ada kecuali punya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan wala yakhfa, dan tidak sembunyi pada, dan tidak sembunyilah barang pada menuntut maghfirah pada kali pertama dan pun dosa pada kali kedua, itu daripada bab takhliyah dulu dan tahliyah adab berdoa. Ya. Kalon, kiban doa Teungku Meusanéh. Pertama, geulakée maghfirah peue? Maghfirah ilée. Dudoe, geulakée, ha, geulakée, baru geulakée, baru geulakée paha. Ha, nyan kheun takhliyah, menyucikan diri, membersihkan diri pada dosa. Nyan adab geutanyoe meudoa. Ha. Óh lheueh nyan baru tahliyah, talakée hiasan. Daba ureuëng meunan cit. Ya, bèk hiasan ilée talakée. Neubijih keudong, dudoe lakée meu'ah. Bèk meunan, meu'ah ilée. Ya, nyoe kon. Ya, ban peukheun talakée barang ilée. Talakée bu, talakée ini, talakée bajée. Bèk. Beuna adab watée meulakée. Peue ilée? Takhliyah. Peue? Takhliyah, peusunyi droe ilée daripada dosa. Ya, dak tameulakée meunan, tapeugah bak ureuëng meunan cit. Ya, lakée maghfirah. Ya, peuampon desya, meu'ah teugeudi na keusalahan. Ya, droe cit ureuëng, meunan, meunan, meunan deh. Droe neubi teungku adak jih keu lôn, nyan langsong geubi. Nampak? Ha. Nyan adab meudoa. Ha, nyang bak tarkam nan kalon, alhamdulillah ilée, pujoe keu Allah. Seulaweuet keu Nabi, peugah nyang gét-gét, Allahummaghfir lana wa li walidina wa li masyayikhina wa liman ahsana ahsana kali. Nyan lakée treuk. Allahumma habbib ilainal imana, neubi ya Allah iman keu lôn. Ya, Allahumma habbib ilainal imana wa zayyinhu fi qulubina wa karrihil kufra wal fusuqa waj'alna minar rasyidin. Allahumma ya Ghani ya Hamid, yu kaya ilée. Ya, kaya dak proposal meunan jih. Ya, kepada yang terhormat Bapak. Ya, ya. Nyan, keu nyan, nyan tapujoe ngon ilée, mudah-mudahan dapat rahmat Allah kita semua dan kepada Bapak dan melakukan kegiatan sehari-hari. Terus lakée tu. Ya, jadi nyan adab cara meudoa. Nyang meunan cit. Apa nah? Wa qul akhi li mubtadi musamiha, wa qul li islahil fasadi nasiha, wa aslihil fasada li ta'ammuli, wa in badi'atin fala tubadili, idh qila ka muzayyifis sahiha, li ajali kauni famihi qabiha. Wa qul liman lam yantasib li maqsidi, al-udhru haqqun wajibun lil mubtadi, wa li bunai 21 sana, ma'dzuratun maghfuratun muhtasana, la siyaman fi aksiril quruni, fi idzil jahdi wal fasadi wal futuni. Aqul, talabal musannif muta'atifan mimman nadhara, geulakée lé musannif secara leumbah leumbut daripada siman nyang ikalon nyang man pada kitab nyang musannif, ayusamihahu, bahwa dipeumeu'ah ianya siman akan nyang musannif, minaz zalal, daripada ketergelinciran yang terjadi bak nyang musannif dalam nyang kitab. Hai teukeudi na hana paih titik, hana paih mana, hana paih keumeu'ah beuh. Ya. Wah? Ya. Wakun deungoe kheun wakun aki hai syara lôn. Ya, beuna peumeu'ah bacut keupada ureuëng nyang peurmulaan belajar. Nyang geupeubuet droe geuh. Ya, lôn ureuëng baru phon belajar, tidak luput dari kesalahan. Peumeu'ah hai syedara meutuwah. Wa ayyan sahafi, dan ayyan sahafi silahi, dan bahwa bernama, ayyan saha bernasihat ia pada, ayyan saha apa? Meuiradah dan bahwa beunasihat ia pada peujrohnya, peubaiknya kesalahan. Nyan, beuna niat kebaikan bak geupeujroh keusalahan lôn. Wa yata'ammal, dan bék sembrono, wa yata'ammala fi dzalika, wa la yu'ajjil, wa la yu'ajjil, dan beupelan-pelan, hati-hati geupike, geupike bék walanca-walanci dipeugah geupike. Peue jeuet? Geupike meudalam sampai habéh pada demikian geupeujroh nyang keusalah. Wa la yu'ajjil, dan bék geupeusigra. Bék langsung geucok putusan prap, ini salah, ini salah, ini salah. Bék. Li'annal ghalib, karena bahwa kebiasaan alal musta'jil, karena kebiasaan atas orang yang segera itu adamul isabah, tidak kena sasaran. Karena meunyoe ureuëng segera-segera, hana kena sasaran. Nyang keuneuk meunyoe tajak peuleuheun troh tajak siuroe, troh sibuleuen, tajak peuleuheun troh siuroe. Bahkan, bagun, tajak cepat, troh sibuleuen, tajak peuleuheun troh siuroe. Peue keupeue lé ureuëng keu hana ulée? Tajak cepat sibuleuen troh. Ha, tajak peuleuheun troh siuroe. Mungken. Artinya, meunyoe tajak cepat, geutanyoe tidak kena sasaran. Iho ujong u rumoh sakét. Nah, dan tajak Peulimang, rumoh sakét Fauziah tu, tanya sibuleuen dua buleuen. Tapi tajak peuleuheun, siuroe, tet, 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 tajak keudroe. Ya, ya mana? Empat. Ya, kalau dia empat kana. Abah ureuëng Aceh, ureuëng Aceh, tajak cepat. Troh sibuleuen tajak peuleuheun, troh siuroe, bahkan tajak cepat sampai hana meundieng. Ya? Ha, kan? Tajak sibuleuen, na peureulée uroe ka iwoe. Ha. Kampung. Ha. Kiban hana meundieng, padahai meundieng na keudeh buat siratal mustaqim keudeh. Lupa. Ha, pun tiga tajak nyan. Nyan pa keudeh buat siratal mustaqim tu. Nyoe ban. Tiep hai tiep kamoe po, nyang karena cepat lôn jak, nyan lôn malét jak. Akhé bék peuplueng moto tajam-tajam, bék peuplueng honda dan tajam. Muphom? Nah, meunan cit bék pajoh bu tajam-tajam, teurok, teurok, teupom, mantuk, akhé igoe ka lheueh bu nyan, teutab pula-pula igoe pajoh bu, robah jaroe idong. Keempat, simak beugöt. Karena kebiasaan ateueh si mustakjil, ureuëng nyang bersegera itu tidak benar. Ha? Ha. Dan wa tazyifi sahihi li qabhi famihi. Ha. Dan keadaan memperbaiki apa yang sah. He, he. Mutazyifu li zayafa. Ya, deh, ya. Ha? Wa tazyifi sahih, ha, karena yang kebiasaan alal mustajili adamul isabah. Karena kebiasaan atas orang yang bersegera-segera itu tidak isabah, tidak betul, tidak kena sasaran, tidak mengena. Ya. Ka, nah, nyoe kata. Wata li annal ghaliba ala mustajil. Ha. Ha, itu ada sama. Itu dia, ha. Dan karena biasa hati orang cepat, tazyifi sahih. Wa tazyif? Mereka-reka menyalah-nyalahkan yang benar. Mengapa? Karena habéh pahamnya. Karena pahamnya nyang jelek. Karena mula utak, nyang na utak, na paih. Maka ka ata-ata nyang beutôi ka ipeusa. Pakai tuboh titik koma ipan. Ha, paih beutôi geupeugah, pi salah bak ideungoe. Bak ideungoe, salah bak ideungoe. Deuh that lagèe. Karena pakon, "Idz lau kana fahmuhu husnan lamastajal." Karena jikalau pahamnya yang benar, yang baik, sungguh tidak bersegera-segera ia. Ka. Kemudian, innal musannif amara geupeurintah ayyuqal, bahwa dikatakan, liman lam yuhawi sawaba, al-maqsud min kalami al-'adhu haqqun lil mubtadi muta'akkidan, yanbaghi an yaltamisa lahu bi annahu ibnu ihda isyrina sanah. Kemudian bahasa musannif memerintah ia bahwa dikatakan bagi siman. Ya, kan nyan? Bagi siman lam yuhawilu sawaba al-maqsuda min kalamihi. Ha, bahwa tidak menghilah ia akan tujuan daripada kalam nyang musannif, peue geupeurintah beuikheun al-'udhru haqqul lil mubtadi. Keuudhuran hak bagi orang yang mulai belajar. Ha, kan? Lagi muta'akkidun yang kuat. Yanbaghi an yaltamisa lahu, sepatutlah oleh bahwa menuntut ia baginya. Ya, pum, ya. Kiban teh, ya, cinggelon. Kiban ho, kiban dua na. Ya, summa innal musannifa amara ayyuqala liman lam yuhawili sawaba al-maqsuda min kalamihi, ya, min kalamihi al-udhru haqqun lil mubtadi muta'akkidun, yanbaghi an yaltamisa lahu. Ha? Kemudian, keunan tak nikeun pai keunan. Wa qul, iya kan? Wa qul liman la yamtasi li maqsidi, ya. Ha. Ha. Wati yuhawil, hawala tidak apa? Wati yuhawil. Ha. Ha. Hawala, hala, hala. Dan kemudian bahwa tu musannif memerintah ia musannif akan peue, akan bah dikatakan, ya, takheun bagi siman-siman lam yuhawili sawaba, bagi siman-siman yang tasif, yang yuhawi, yang tasif, yang tidak yuhawilu sawaba, yang tidak mencapai ia akan tujuan dari kalam nyang musannif. Teukeudi na ureuëng na han troh lagée ka ngarangan huköm musannif. Nyan peugah saban ureuëng nyan. Peue takheun? Al-udhru, udhur hak ureuëng mubtadi. Lagi yang muakkidun, yang leubeh kuat, yang sepatut bahwa dimaafkan dari baginya si mubtadi. Nyan hak that dan kuat that untuk tapeumaáh talakée bagi si mubtadi nyan. Ha, bék neukheun sapeue. Ha, nyan teukeudi na, teukeudi na nyang hana bisa tegak dengan maksud jih, han tercapai maksud jih, bak kalam misalnya ka hai geupeugah, ya. Peugah that. Ya, udhur haqqul lil muta'akkidun, lagi yang kuat, yang yanbaghi an yultamisa. Wa talakée bagi nyan si mubtadi, tatuntut bagi nyan, udhur bagi nyan si mubtadi. Ha, nyan sepatutnya lakée lagée nyan bék meunan. Fa innahu pakon, si mubtadi nyoe aneuëk 21 thon. Ya, baru umur seumur jagung, baru akal setampuk pinang. Ka nyan kan? Ya, baru umur seumur jagung. Umur jagung baru dua uroe sagai. Ya, akal setampuk pinang, tampuk pineung. Ya, tampuk pineung keunan. Tampuk pineung dia tasukat ya. Ya. Wa min hadza, dan wa min hadzal ma'dzirah mustahsanun qabulha khususan. Dan ini daripada ini kok ma'dzirahnya musannif itu lebih baik untuk diterimanya, lebih-lebih dianya musannif pada kurun 10 yang istimal, yang melengkapi ahli kurun 10 daripada jahil dan kerusakan dan fitnah. Nyoe bak aneuëk-aneuëk generasi-generasi kurun 10 yang penuh dengan jahil, fitnah dan fasik. Wajarlah teukeudi salah bak peugah bacut. Dan nyan payah tapeumaáh cit. Ha. Ya? Wal qarnu, dan qarnu 100 thon dan keunki bukan demikian. Ya, keempat. Hai kah? Fa in qulta, teukeudi miseue tadebat, kheun nyan wa qul li islahil fasadi, yakni an qauli wa fasada, fama faidatu dzikri ba'du? Qultu, annahu la yughni anhu, lianna awal amrun bi islahil fasad, wa amrun bi islahi ma'at ta'ammul, la ma'as sur'ah, fa mufadul awal ghairu mufadis sani. Ha. Dikeue tadebat. Ya, tadebat. Kheun musannif kun alah kamoe bagi islah fasad. Nya, itu terkait ayat hana payah lé. Jauh daripada kheun wa azil fasada, deungon kheun wa azil fasada, hana payah lé kheun wa kun li islah. Berarti deungon kheun wa kun islahil fasadi nyoe, nyoe kaseb inan hana payah wa azil fasadi lé. Ka bunoe ka geuyue islah pulom. Keupeue ya tuléh dua boh bait, nyan kritik, dikeue takritik. Peue faedah sebutnya sesudahnya. Kedua, maka qultu lôn jaweueb, la yaghni, tidak terkait daripadanya peureulée. Kapakon? Karena laén. Li'annal awal, kheun yang pertama memerintah dengan islah yang fasad, perbaiki yang rusak. Yang kedua, memerintah dengan perbaikinya beserta pikir-pikir, bék beserta sur. Maka yang faedah yang pertama selain faedah yang kedua masih membutuhkan juga. Bék tapike wa kun li islahil fasad, dengan kheun nyan hana payah kheun wa azil fasada lé. Laén-laén, jih geuyue perbaiki. Inoe geuyue perbaiki nyoe dengan pikir-pikir, bék dengan cepat. Nah, maka yang faedah yang pertama selain daripada faedah yang kedua. Ya, kiban. Wa kana fi awail awali harami, dan ada ia, ya, pada akhir, pada awal Muharram itu karangan ini jarajat yang dinazamkan, ya, dari tahun 941. Thon padum? Dan 900, ya, dan 941, ya. Ya. Udah. Kemudian salam dan salam selama-lama atas Rasulullah sebaik siman yang terpunjuk dan atas sahabatnya yang kepercayaan yang berjalan akan jalan kelepasan. Selama dipotong oleh matahari akan burut dan selama terbilah bulan purnama yang menerangkan pada malam hari. Aqulu, geupeukhaba lé musannif, anna ta'lifa hadzal rajaz ada ia pada awal Muharram tahun 941. Nyoe karang nyoe. Daripada hijrah kon daripada miladiah. Ateueh sahibnya na hijrah itu afdal salah wa salam. Nyang keuhina summa salatu wassalam. Ha, sarmada, sarmada padi berkekal. Ha, sarmat. Ha, sonan sarmada. Ha, ureuëng keukalan. Sarmet, sarmot, sarmat. Ha. Sarmadiah nyan ureuëng inong. Ha, nyan item Sarmadiah. Ha, mana ni? Dan wa tuqaddamu, ya, dan didahulukan makna salah dan salam. Ya, wa apa? Wa taqaddama makna salah. Ka terdahulu makna salah rahmat ikut. Teuma salam peue di? Al-amn minan naqaqis. Berarti salam sejahtera, keamanan dari kekurangan. Ya. Wassalatu wassalam. Berarti salam sejahtera apa? Sejahtera, hai salam itu dalam artinya keamanan dari kekurangan. Hana cit bék, cit ka talakée ka leubeh göt lom. Ya, talakée bak Allah, ya Allah Tuhanku, rahmat beutôi keu Nabi, keamanan daripada kekurangan beutôi. Hai pun nabi-nabi kali hana beutôi cit, nabi cit bék peugah kureueng lé gob. Hana inoe hana kureueng bak droe, peugah lé gob. Kiban akhé zaman peugah, Nabi Muhammad nyoe kekurangan, kekurangan dari segi nyoe, musoh hana kelampai. Ya, nyan talakée cit doa bak Allah itu. Wa sarmada, padi sarmada, daim, beusabi-sabi, beukontinu, wa taqaddama, dan terdahululah makna al dan sahabat. Ya, meupakon nyang geudahulukan al, ya, dan telah terdahulu wajah geudahulu al ateueh sahabat. Karena selalu ateueh al, nas. Seulakée ateueh sahabat qiyas. Ya, makanya geudahulukan peue? Geudahulukan peue? Al ilée, wa ala alihi wa sahbihi, bék wa ala sahbihi wa alihi, bék na göt. Ya. Pakon? Karena meuseulalu ateueh al nas, tapi meuseulalu ateueh sahabat qiyas. Ya. Wa qaulu ma qata syamsun nahari, dan beuna katanya ma selama dikoh lé mata uroe, al-maqsud minhu ta'mim fi jamil awqat, geupeuumum pada seluruh watée, ya kan? Ya, geukheun selama dikoh lé mata uroe, ya, akan burut-burut. Artinya selama lah, lagée miseue selama ombak memukul pantai, pajan hana ipukul, sabé pukul jih. Arti selama, sama sebagaimana pada kheun nyang sanéh pada barang terdahulu, ma damal hija, selama kekekalan akal menyelam dalam lautan ma'ani. Abruja jamu burujun. Peue buruj? Ismun li juz'in min 12 juz'an minal falakis samin. Al-maqsum 30 juz'an, kullu juz'in yusamma darajah. Ya, nyan ilmu falak 60 tayong. Takheun cit, ya kheun buruj nama bagi saboh juzuk dari 12 boh juzuk daripada falak. Falak nyang lapan, nyang geubagi keupada 30 boh juzuk, nyang keujeuet sibuleuen 30 uroe. Tiep-tiep juzuk geukheun darajah. Nyan kheun enam teuh. Nyang bunoe ilmu falak muphom. Nah, jadi berarti nyang mata uroe dikoh buruj sabe, dikoh, ya, dan dikoh 12. Saboh, apa ni, pada bawah, saboh buruj berarti 12 juzuk. Nah, 12 buleuen. Di falak, dibagi 30 uroe. Ya, jadi 30 kali 12 kali. Ya, kemudian, 360. Maka sithon baru 360 uroe. Nyang cara bagi-baginya muphom lam ilmu falak sampai-sampai gurana geuteupeue kan. Ya, kon trok, kon ka trok paham geuh deungon kajian ilmiah. Nyoe meunoe mudih, nyoe mudih mudih, nyoe meunoe meunoe, nyoe mudih, nyoe lôn teupeusiram masin, di saboh reugam masin. Ba troh ilmu saboh reugam masin. Hai ka biasa. Ka biasa, dari kheun nyan trok, ban trok paham ka biasa. Nyoe ureueng magun, cok plak. Ha. Pakon? Ha, ka biasa deh nyan, nyan ilmu tajarubat, ilmu tajarubat. Ya, kan karena agak nyan ka trok paham, ka deuh jak Allah Taala na. Ha, ka biasa deh nyan. Ha, karena ilmu kadang-kadang dengan ura-ura. Ya, minta ura-ura kiban. Nyang meunoe mudih, nyang mudih meunoe, nyang meunoe mudih. Kreh kroh, meunoe tuboh mirah muka. Nyan pakon mirah muka, bri tuboh mudang. Ya paham gob kon idalalah isyarah ghairu lafziah, nyang ada meunoe dalah, nam boh lafzi dalah. Ha, eh? Jadi, tengok, untuk dipahami, memaham sesuatu, enam jalur. Enam dalalah. Gampang? Beda peugah. Hana ya paham batin gob, ya paham nyoe kon. Dalalah ya peugah. Nang hana, pulang bak droe Allah nyoe na, ka keunan hana tan. Ya, inoe cara memahami. Nyang meunan cit. Ya. Leubeh tunggu jih ka geuteupeue nyang gaéb kon. Na teupeu nyang gaéb jih. Nan cit, lagèe nyang peue aneuk droen tanggong kandong nyan agam. Soe peugah dokto kon, diramal lé dokto. Meunyoe taéh ureueng inong brat uji, nyan inong. Ya, meunyoe brat keunoe, nyan agam. Deuh hawa lincah, inong. Ya. Deuh hawa dungoe, agam. Nyan ramalan biasa bisa terjadi nyang meunan. Prah, prah, sakét ulèe. Nyang meunan. Walaupun karena kon beuna, prah, sakét ulèe, karena geucum bèe jih, bèe sama dado, kon prah, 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 kai. Sakét ulèe, pakon. Padahai cum sama dado. Nah, nyan beuareh nyoe awak memahami sesuatu. Kampung? Ka inan. Madda wal syamsu dan beumula mata uroe, dikoh mata uroe bak tiep uroe saboh derajat. Sithon 360 derajat. Fataqta'ul falak fi salasimiati sittina yauman. Maka dikoh lé falak, dikoh nyang mata uroe akan falak pada 360, yaitu bilangan adad syamsiah, bilangan tahun syamsiah. Ya, tahun syamsiah lagèe nyan. Dikoh. Ya. Meunyoe kon syamsiah, hilaliah, nyan nyoe bak kalon buleuen. Ya, reudôk, ka raya buleuen. Nah, hana reudôk. Ka ubit buleuen, maka na buleuen teumbon. Nah, lagèe kali nyoe, nyoe ureueng puasa uroe Rabu, uroe Sabtu, nyan buleuen teumbon nyan. Bèk karu-karu. Ha, idon 2 buleuen, 2 buleuen karena ka teumbon pakaian deuh. Mai kamoe hana beugitu na buleuen puasa aju. Ha, karena hana kalon bak kamoe, na kalon bak kamoe, berarti kana. Ha, kita uli awak jih, i kamoe penting wujud walaupun satu riyah di kalon bèk gini ka beres, leubeh meuradoa. Ha, jadi makanya ureueng puasa na watèe, ha, na buleuen ka lahé, na kana wujud, ha, deuh kalon, na ka teumbon ni. Na gohlom na baru ikandong buleuen. Maka na puasa peuduek puasa. Hamèh, Jumat satu. Ha, puasa pelangi. Jadi lhèe boh warna. Ha, ya Habib muda saja uroe Hamèh. Ha, ya, itanyoe sinoe uroe Jumat. Ha, na nyang laén nyang geupreh teumbon ngon uroe Satu. Ha, no problem. Penting na puasa. Keempat, ha, bèk karu-karu nyoe. Nyang bèk puasa, puasa lôn nyang sah, puasa droen han sah. Ya, lôn nyang phom, droen hana phom. Ya, droen ka ikot si pasék, kamoe ikot ureueng saleh. Ka meunan ni. Penting puasa. Nyang pasti nyan nyang peugah nyan jeuet keu puasa. Ya, upat gob lé baru jeuet puasa. Bah meunan keuh. Ék na keupeurcayaan geutanyoe meunan, teuh gampông meunan jih. Itu bèk tatamong dalam suasana-suasana nyang keuruh. Khudz ma safa, watruk ma kadaras. Khudz, ambil yang bersih, tinggal yang kotor. Ya, khudz ma safa, ambil mana yang bersih, watruk ma kadara, tinggal barang nyang keudè-keudè, nyang kotor ko, kotor. Nyang gleh kiban habéh inan tu. Ya, keempat. Jadi kita carilah jalan yang moderat. Apa arti moderat? Cara di tengah. Ya, mudah-mudahan kita selamat. Keempat. Hai ka? Ya. Ka. Wal badar, poti badar, ku badar, nama bagi kamar malam 14 hari daripada bulan Arabi, bulan ureueng Arab. Ha, kanya? Ha, geukheun Arabi ka jeuet cit, karena bak ureueng Arab nyang geucok. Geukheun treuk Badrun, Badrun nyoe nama buleuen pada malam 14 daripada buleuen Arab, artinya buleuen Hilaliah. Ya, watèe ka maté ka 14, wiraya beutaba ai. Ya. Dan duja jamu dajiyah, dulmah, kekelaman. Ha, seupôt nyan duja. Syamsud apa kon? Ha, syamsud duja, mata uroe watèe seupôt. Ya. Keempat, puati makna duja, dulmah, seupôt, kelam. Ha, jadi, artinya apa? Wa tala'al badru, dan terbitlah bulan purnama yang menerangkan fid duja, dalam kekelaman malam. Jadi, pada malam ke-14. Hadza akhiru ma auradna kitabata. Ini akhir barang yang kami datangkan akan kitabahnya. Wa nas'alu, kamoe lakèe dari fiman, ya, yang wafaqana lahu ayyanfa'a bi annahu ala dzalika qadir. Wa nas'alu, dan kamoe lakèe akan siman. Toh siman Allah nyang ka geubri taufik, ya man akan kamoe baginya, inya kitab, peue kamoe lakèe beugeubri manfaat deungon nya kitab. Sungguhnya Allah itu demikian Maha Kuasa, dan wa sallallahu, merahmati oleh Allah atas Muhammad, artinya Muhammad, dan selamat wasallam, dan mensalami, mensejahterakan ia. Ila hadratil Mustafa kafatil muslimin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Summa ila. Al-Fatihah. Rahmatullah, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka إياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى